E whaatalofa atu i le soafa manu malo Iesu Keriso, Samoa i le nei Afiafi. O maia se i tātou Tapuaiga atu i le atua. Leli ie, se al mea te tau ona o whaia ina ia whaola ina ia wau. O whai atu i la ua, i nā whātua tua ia e le li o Iesu Keriso. E whaola ina i oe atoa malau ainga. Tātou talo mo le nganga pa ia. Ua mapuane o tangata i whiau malawasinga uma o le nei aso. Ua toi mafuta ma poto a inga e whaia le tāpua inga i laua fio. Whaaftai tama i lo whaatasi mai. Ua i uai le nei aso ina ua pō. Tu maupea lo anga lei lunga o i mātou. Ai ua mātou toi awhi atu i laua fio. Se o mātou sula ina lo alofa malawanga lei. O le mātou talo hanganga pa iai. A fio maia se i taito o lua ina i mātou. Ina ia mātou whai aile nei sauninga i le awa malminga o tau ai. I uatuai mea uma i le whasili sili ina o lo lava vi inga e whaavau. Ono Yesu wa ala tuai le mātou talo. Amene. O le whaita wina le tuspa ia. Tusi filfilia me le whengenga fou. Ngaluenga le au apostolo mata au pues fulma le ono. Au te whaita wina le whai upo e luas fulma le lima. Whagata mai le whai upo e tolus fulma le tasi. Whaafonga maia ia fionga pa ia le atua. O le tūlua o pō ma ao. Ua tatalo ai ma pepese o Paulo Masila i le atua. Ua whaalongo foi ia te la ua o e ua nono tia. Ona whafua se i mai leo le mafu e tele. Ua Lulu i nai whaavai o le whale pui pui. Ua matala mai ai uma whaitotoa. Ua maunu unu ai foi o lato nono anga umalava. Ua ala le leo le whale pui pui na moe. Wana i loa whaitotoa o le whale wawa noa. Ona se i lea e ia o le pelu. A fasi o ia e ia. Whate ia ua so sola e na noa no tia. A ua langa Paulo ma le leo tele. Ua whape atu. Awane e whaia e oe se mea e leanga ai oe. A wao i nei i mātou umalava. Ona whai atu leo o ia e au mai ni afi. Ona oso mai leo ia ma whapa ui luma o Paulo Masila le ngatete. Wana au mai a foi la ua i whafo. Ua whape mai, leli ie. Se ale mea ta e tatau ana au whaia ina ia whaola ina i o au. Ua whai atu i la ua. Ina whatua tua ia e lea li o Iesu Keriso. E whaola ina i oe a toa malau a inga. Whamanuia mai lea tua. Tātou whaitau ma whalongolongo i ana fionga pa ia. Tu maupea ia te ialo na lava vi inga. Nei se o il whaavavau lava. Amene. O le la unga ele suafa mamalu le atua le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ua maua le matua la unga me le tusi sa whaitawina. Ngaluenga matau pues fulma le ono. Au te fia whaonga ina le whai upo e luas fulma lima. O le tūlua o pō ma ao ua tatalo ai ma pepese o Paulo Masila i le atua. Ua whaalongo foi a te ila ua e ua nono tia. O le au o le nei aso e tusa e ma le whasinonga le tusi whaitau aso. Sila o se soa whamaoni. Sila o se soa whamaoni. Silas, a faithful companion. O le upu leo le soa, e sau me le upu latina, o le companis. O lona winga pe a whali wina. O se tangata lua te whaiwhai mea whaatasi. O se tangata lua te wawa lua i so se mea. A tu foi le whaonga ina o le upu soa, i le langi malo fia le atunu. O se tangata na te tau ave ina whaatasi, ma wha soa atu waiti ngā o le tangata lea whea ngai ma le langi malo fie.
O se tangata e wawa lua e tau ave ina o ti ngā ina ia iu malmanuia le wha moe moe. E mawhai foi ona tātou whapea, o le tina o le soa lea o le tamai totonu o le mawhitanga wha le ainga. O mea le leima mea le anga, la te tau ave ina whatasi, a wā le no nofo whialo whani malmanuia o le ainga. Au le anganga foi lea o lo vai e le mawhitanga a Paulo, Masila, i le tusi sa tātou whaitauina mai le whenga fau. O le lua ai o malanga a Paulo i le tausanga 5 tasi, i le 5 sfulu malwha ti a. Na la soa ai Masila, ina ua opa napa mamareko. Ona tō fia leo Timoteo, ona latou o lea whātu tū a ngai atu i pitu nia. Peitai, ua vau ia i la tau e le nganga pa ia. Ona tu vā atu lea, ma whaasanga i te roa. O i nei nei loa i e Paulo se whaalinga, i se tangata o tū ma ai oi mai, sa wia i Makedonia, ma whasoso ani mai. Ona lato i sta ia lea o le whaalinga, ma tu vā atu loa i Makedonia. Wa lato tuta atu i Filipi, le tasia ai o Makedonia. O i nei la na whalutea ne ai, puapua ngā ma whaingatai le au apostolo. Sa launga so o Paulo i se au lotu ani whawhine, sa whai le au vai o le Waitafe. Maliliu ai nisi ma papatiso ina. Ona whemuli tai leo se teine sa ulufia, e le aitu wawalo, maalanga. O auna nei tangata le atua silisili ese, la tau te tā lai mai le tala o le ola. Ona o ai atu lea o Paulo matuli ese le nganga le anga. O lea na tinga tele ai le ali na pule le tene. A wasa tele o la tau tupe na maua i valo anga whaangata lea ma fine. Ona pue lea ma fetoso atu ia Paulo Masila i le malai. Ma ua whatau ngā iai le moto o tangata. Ma sasa ti ngā ina i la ua, ma lafo i le whale pui pui, i le potu loka mau, ma matua i malu pui pui a lava. Ua o tutui le tai i lea taimi, i lea fo ino foanga i mea whaingata ua whaina i Paulo Masila. A le mea mai tawina i nei mea, sa tutupu i a Paulo Masila, o le mausali ma le le malu e lue o sila. E ui lava ina whea ngai ma whaingata. Awa o Paulo e ona le wala awina. O ia ua nao se soa. O lona winga, e le wha malo sia sile au wai nei mea ua tutupu. Ai o le tu mau whaatasi o sila ma Paulo i teimi whaingata. O lo mo moli mai ese whea au tā ua mo i tātou. Mua. Ia whalango lango ma whaatua tua i le whina ngalo le atua. Ua i loe sila. O le avea masoo e le whapea e so longa le lei teimi uma. E iei teimi si iei pe au langa vale o le o langa. Ma whea ngai ei ma teimi whaingata. A ia tu mau pe le whatua tua ma talitonu. E iei le fuafuanga le atua i o tātou maftianga. Po a tofutofonga ma puapua ngā tātou te whatai ai. Ia tu mau pe le ono sai ma le whamoe moe i le atua. Lua. O le alofa e puna mai ele ono sai. O le alofa o sila i le la mawhitanga ma Paulo. Na ia ono sa ia ai ti ngā mawhaingata na la whea ngai. Ana whapea o seisi tangata, lea na whai maso o Paulo. O lewa na wha mawhae ma whātua whātu ia Paulo. A o le whātua tua le malu e lue o sila. Na taita ia ai o ia. E ono sa ia whainga sa wā whale tino ma le mawhauwhau. E ui na sasa ina ma whale pui pui ina ma le tonu. A e lei whawai vai e o ia i lana mo li mau. Ua whalia e sila. O ia o se soa whamaoni e lango ina ma whamalosi au ia Paulo i le langa luenga. O ia foi o se soa e na te tau ave ina whatasi o la tinga. E alofa whamaoni e le ngata ia Paulo.
ai whapea fo'i le atua malona fina ngalu. E tali tutusa le mafutanga Paulo Masila, ma le mafutanga le vao Tavita ma Ionatana. O Ionatana le atali o le tupu o Saulo. O se sofa maoni a Tavita. E o lava I teimine sa ili e Saulo e fasioti a Tavita. Sa whailonga ina le la whainga wo I le wha maoni, o le alofa, ma le whelangolango mai. O le tautinonga le malu e lua Ionatana ia Tavita. O se whataita inga o le mafutanga moni o lo whawai le alofa o le atua. O le mafutanga e matua maua lava o na whawai. O lo whawai le atua ma lona alofa muti vale. E le mawhai lava e ti ngā mawhainga tau le o langa o na malu e lua ina. O le ana wa aia lava I le tali atu o Paulo Masila. Ina ua whale pui ina. E lei whapea na mutailo la wha moe le atua. E lei a vea tū langa wa lafta iai. E whaavai loto ai I la ua. Ai ua atili o na la tatalo ma si le vi inga I le atua. E ala I pespesenga. Whaafonga foi I upu o le tato matua. O le tūlua o pō ma ao. Ua tatalo ai ma pepese o Paulo Masila I le atua. Ua whalongo foi a te la ua, e ua nono atia. Ua ngalue le nganga o le atua. Ma ua tō sina atuai ma nganga o nisi o pangota. Ma I uina lavea ina mai ai la tau, I se venga na fuafua ina lava le atua. Tato tupulanga tala vou. Today's theme reads, Silas, a faithful companion. The story of Silas and Paul is a story of great companionship, a story enduring trials. While in prison, Paul and Silas faced physical and emotional hardship. However, amidst their suffering, Silas remained faithful. Silas remained steadfast, providing support and encouragement to his fellow apostle. He exemplified a companion who refuses to abandon his friend in the midst of adversity. How many of us today will just up and leave a friend when they are faced with trial and hardships in life? How many of us enjoy walking the smooth road with our friends and can't walk the hard rocky road with them? As we reflect on the story of Silas, a faithful companion, let us remember the importance of standing alongside our brothers and sisters in times of trouble. Like Silas, may we be unwavering in our faith, devoted in worship, and willing to share the gospel. Let us trust in God's power to intervene, bringing salvation and transformation to those around us. May we too be faithful companions, supporting and encouraging one another on this incredible journey of faith. Samoa I lau whaafonga I le nei Afiafi. O le whiau lea ma le taulongolongo le tala le lei mo I tātou. O a vea ea lo tangata ma soa wha maoni se mafutanga ma lo toa lua. Po o sau o. O le whamanatu o le tala le lei. E tā ua le tātou tutu whaatasi ma o tātou uso ma tua whaafine. I teimi o ti ngā ma puapua ngā o leo langa. O lo wanga le atu I le lua te tua oi. O lo wanga le atu fo I lea I le atua. O le whatino ina o le tātou wala au ina. O le anga le atu lea ma le anganga e le toi fo I mai. O le anga le atu po le a lava le ti ngā e ma whai lava o na tātou tau ave ina whaatasi. O le nei vai taimi. Ua tele soi fua ua mau ono wa le aini soa wha maoni e faufau tua. Ni soa wha maoni e wha soa. Ni soa wha maoni e tau aveina wha tasi ti ngā ma whainga tāo leo langa. O le soa wha maoni, na te le wha longo ti ngā. O le soa wha maoni, na te le wha ai masei. O le soa wha maoni, e le fiu ngō fie, aisea. A wao mea uma na te whaia, e tupu mai le alofa wha le atua.
O le alofa foi le nā mai le atua e sasaa mai e ona whaamanuianga e tele mo le tangata. O le alofa le whatua o ia o le atua mo i tātou. E ui o i tātou o ni tangata ngasala. Aina ia au wina mai lava lo nā tali i pele to atasi. O le sofa maoni lava lea o Yesu ke riso. Na ia tau ave ina o tātou ti ngā. O lona toto na whamalingi ina i lunga o sātau. Na maliu, tanu mia, aina toi tū manu mālo mai le oti ma le tunga mau. O tātou mau ai le whamanuianga o le ola e whavau. Pe a whai tātou te talia o ia, i le anganga whatua tua o whamaoni. Ono Yesu. Amene. Tātou vi atu i le atua i lona vi inga ua saunia.
tātou talo sanga, talo whawhitai, whato e senga mamoli atu o tātou manao i le atua, tātou iwha matalo i le atua. O mātou poto fia tamai le nei Afiafi. Ina ua mai le nei aso i wheau matiu te masani ai. O le vi inga i lau a fio le atua, ono lo wa lofa le mawai mo lau whanau. O le savalinga o le nei o langa, o le ola whale whātua tua, whasoa ina i pēa i mātou, i so se mea, whaingatā ai mai se ai le nei vai tau le mautonu o mātou iai. Ui lava o lea, en le mawhai lava o ne e tū la fua ina i mātou. Whawhitai le atua mo le nei ola, o le mālosi whawhau ina, ua mātou maua i le aso ma le aso. Ua mawhai e o na mātou whātina o mātou tiute te tonu o mātou a inga. O mātou ngaluenga, whanau i awa onga. O mātou tō whinga i te tonu o lau ngaluenga, whawhitai le atua. Le lafa se tasi, mātou te whamoe moe ma whātua tua i ai. O nā o lau fio le atua lo mātou malua papa, mātou te maluai ma sulu whai ai. Whawhitai mo le nei awa noa. Whaunga ina i le whatau waa o le nei fo e ka le sia e taita ina. Le nei sau ninga i le TV o le ka le sia ma lana pol kalame. Whainga lotu i aso taitasi. O awa noa e lea o maua. Whawhitai le whātō whala inga o le laulaua le ka le sia ma le matanga luenga. Ua mawhai ei o nā vealo mātou whātau wa ai whātino ina i le nei sau ninga. Whawhitai ta mai lo ta mau a inga whāsoa mai. O le sosia sa mai i le tū whale tino. Ai sili ai lo whāsoa mai i le tū whale anganga. Whaupenga ina i mātou mata peno o mātou loto. E whetau i ma whawhita auli ese o leo langa. A wā e oi ina iti ma whatau waa mea mātou te ofu i nātu. A e te wha ato atoa ina ma whamanuia mai a te mātou. O mā lo pule whawhitai lo anga le lei. E alai lo alofa lave ai ma lo alofa fisosoani mai o mātou tangata. Whawhitai le atua o lo manuia o mātou a inga i Samoa. Whapea o mātou a inga o salalau solo i so se tafa o le nei lalolangi. E ui le awhea pea, oi mātou i le whamai. Ai talitonu pea le atua i lo alofa tausi mai a te mātou. Whaaftai le ngaluenga o le tala lei. Whaatala lei ina i Samoa mātunu ma mau. Tupu e le whialo whani i to tono a inga nuu ai meise lo e ka le sia. Mātou te whaaftai au a whionga e ale tuspa ia. Whaaftai ina ua whai mataita i ala e whaasulu ina le malama i lo mātou wala pogi sā. Le whasosoani e le mawai lo wanganga pa ia. Ua whaamawhana whana ina i mātou ma musu ia lo mātou vai a whaamalosi. Ai sili mea umale anganga whaaftai. Ono le taulanga e leto e whaalua ina na saunia e ke riso e ala ilo na soifua atoa. Ua maua ilo mātou awa noa i leo le whaavau. O le ea tu maua tupe e lau fio le vi inga. Le mamalu ma le pupule au au malava. Nei se yo le whaavau lava. Le tu ailo mātou ta mā. Whamangalo mai o mātou tangata ngasala. Toi lalongo fie i whaoso songa le fili. O tuina naunga o le tino ma le mawhau wa vanga ai o mātou loto. Whamangalo lo atunu o Samoa. Ina ua alu vale le malosi mea le au ngā. Ai ua le whamau mau mo Yesu. E maua i le ola ma maua atili ai lava. Ua mafua ia mea uma. Ona ua tau ma mao ma lau fio i aso uma i le whamaoni ma le ami o tonu o le atua. Whamangalo i mātou ina ua whai o mātou loto. Tuina naunga o le tino. Ua whamua ae ama i lau fio. Ma lau whaasino manga mātou te manuia ai. Le tuaila mātou te mā. E tele mano ano ai o mātou se ma o mātou a leu. Ai o mātou talo ia lofa. Whafowina o mātou tangata leanga. E ala le toto pa ia o lo lava lo pelo Yesu ke riso.
Ma ia toi avatu ai mātou il maafutanga wavala lata malaua fio. Ina ua e whamangaloina i mātou. No mātou atua alo whae. Alo whangia si o mātou atunu o Samoa. Ma iona taitai e o iona tangata nu uma. Whea lava se mea o le lalolangi o au mauai. Ia o atu iai lau whamanuianga. Ma ia whamausili ina pea le saolotonga moni le mālotu to atasi. Whātu mauina foi le tala lei loto maanganga i o mātou tangata. Ina ia whaia i pea mea sili mo lau fio. Ma lau fina ngalopa ia. Leo ina le whainga malanga o tangata whātu tua. Whātau mamao ni mala ma puapua ngā. A ia pale pea le fau launga i le file mu ma le manuia mai lau fio. Ma ia whātupu tele le fia i tangata uma o Samoa. Ma so se mea o le neila lo langi o alala. Tau tua ma au nai. Ma le wha maoni mo lau fio mo lau malo. Te talo pea le atua. Ia tausi mapai mai o au ia Samoa mai mātou uma. Le telo whawhita au li o leo langa. Le tuai o lau fio lo mātou whaolatanga. Mātou te maua e le malo longa tu mau. Whamanuia lau fio i le au nanga a le EFKS TV. I whātu mauina pea le whaimea le lei mo lau fio ma lau tala le lei. Tā pena o mātou loto le tua mo lau ngaluenga ua tō fia i mātou. Mātou ngā Lulu e whamaoni maua sovi inga i mea uma mātou te whaia. O nisi o mātou talo. Whātasi e mata talo leo le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo i nātu uma i lau fio. Ia whaia pe ai lau fina ngalo. Ai leo so mātou loto. Awawa mātou talo atu e ala i lau lava lo pelo Yesu ke riso. Almanuia ma le file mua lau fio le atua le tama. Le alofa silisili eso Yesu ke riso lo mātou alii ma le mātou whaola. Ma le maafutanga le motu sia ma lau lava ngaupa i atu maule i o mātou lunga. Ma lunga o Samoa uma ma le lalolangi atoa. Ne ise i o le whavavau lava. Amene.